אויף א 2 hour trip. See you there. Okay, יעצט קומען יעצט אן, איך ווייס נישט וואס צו expect ן at all, כ'בין קיינמאל נישט געווען ביי אזא זאך, לאמיר גיין meet ן אלי. קוק וואס דא טוט זיך. אלי! Good morning, וואס א נייעס, שלום עליכם, שוין מען זעהט זיך. שם. שחרית. די חברה זענען גוט. יוי, די חברה זענען פיין. Okay, כ'רעד שוין נישט פון די דזשיפ דא. ס'דא מענטשן וואס לערנען שוין, okay? און דא איז דא שחרית. א גראבע שחרית. העלא, וואס איז נייעס? ויהי אחר הדברים האלה. אחר הדברים האלה. א גראבע שחרית, יא. שלום עליכם. אוי הייליגער באשעפער, דו האסט געבעטן דאווענען, אוי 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 דאווענען פאר דיר. מארגן גוט מארגן. פארצייל מיך ווי אונז זענען, וואס געשעהט דא? שעת-הטאן איז א fundraising פאר עי-טיים, עס קומען זיך צוזאם 800 לומדים. Wow. מען גייט ענדיגן שס צוזאמען. היינט? היינט. לזכות פאר די אלע אידן וואס האבן נישט קיין קינדער. Okay, געב אונז א tour inside. עס גייען מיר לערנען אבער נאכדעם, יא? אוודאי, אוודאי, let's do it. פאר אפאר וואכן צוריק האט יעדער באקומען ביי די mail א pin. אונז האבן אפגע set custom made smart pins, דאס איז א pin that you can scan, you wanna see? יעדער לומד איז assigned, יא א picture און א נאמען, 10 טעג צוריק האט יעדער לומד באקומען אהיים די pin. They stand by the door and they're gonna tell everyone, oh דיין pin האט א seat דא און דא. Yes. און אויך אין די בית מדרש איז אויך דא א seat designated. Yes. Guess a number, how much money this guy raised this year already? This year? Yeah. פאר שעת הטאן? Yeah. 100? נע. 200? Go. 300? Go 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 go. A million? Almost. He raised money for שעת הטאן over 2 million dollars. No The last way. couple of years, but this year alone is close to is 700 already. He's, he's almost at seven. For you to tap it up. Yeah. 690. We have two different hashgachos here just to be Why do you need overprotected two different hashgachos? because we have all different type of Klal Yisrael. We have Okay. Sfardim, Hasidim, all different type of people. You want everybody happy. Correct. So we have here Tarnopol, Okay. the Hasidic Hechsher. Then we have SBD. This is the Sephardic Hechsher. So Okay. first of all, if you're gonna, I'll go to the breakfast. I'll show you something different. I don't know if you ever saw a breakfast scramble eggs. Yidden making scramble eggs. Oh wow, because Bishul, is uh, Bishul Bishul Yisrael Sfardim. Wow. So Bishul Bas Yosef. So that's why we have over here strictly SBD meat. Amazing. Yeah. So that's why this is the most, the highest standard kashrus possible in a Yiddish event. So we have to thank the Shas-a-Thon and the A-Time for investing in this, because it's not that they just have another hashgacha. It entails a lot of extra expenses. They have to buy different shechita meat, different shechita chicken. They have to do the bishul, extra Oh, Yiddish mashgichim. staff costs more than It could Goyish cost, staff. yeah. So everything is an investment on their part. It's not just hocus pocus. It's not just a menu. Yeah. Every item is the, as they have it or not. Oh, wow. Can I have dog this year or cannot? Can I have pastrami this year or not? It's So every it's- item. It's double stress on your side from the kitchen end. But at the end of the game, it feels a pleasure to walk into a ballroom and seeing every single person is enjoying the food and you have no issue. This shechita, every single. זייער הנאה געהאט פון די signage, ווער האט אויפגעקומען מיט די אלע So, מ'דארף ideas? זיך געבן א שטיקל twist, מ'דארף זיך געבן נישט סתם שרייבן דא וואס איז ענגליש, נאך אביסל א אינטערעסאנטע לשון אויך. ס'איז אויך א beautiful design. Of course. ווער איז געשטאנען design דאס? ס'איז דא א team מיט design צוזאמען. וויפיל צייט האט דאס גענומען אויפצושטעלן? אה, שוין, עס איז שוין הייס שוין אריין, ווייל איך האלט פארן שלאפן, so I don't remember אה, דו before the sleep or after the Okay, sleep, עס באלד ערגעץ כאפט מיין אינמיטן. Nap, עס באלד כאפט מיין nap. Correct. He is the executive director from A-Time. From this whole project A-Time, he is the executive director. Chaim Shloime Rottenstein. Rothstein. Rothstein. אלי, איך זעה דא א bunch עולם קומט דא, שטייט דא, וואס גייט דא פאר? וואס איז hotel check? ביינאכט קומען איבער די ווייבער צום סיום, נאך די סיום גייט מען זיך לייגן שלאפן. So 800 couples are going to sleep. Wow, ווער ברענגט די ווייבער? אויב די מענער האבן געדרייווט דא, ווער ברענגט? ס'דא buses, באלד צו זעהן דא א גאנצע דאס פון buses. Shalom Aleichem, my name's Gadi Fuchs. Gadi Fuchs, nice to meet you. Likewise. I see you have five pins. What is this all about? This is from the 5 years I've been coming in a row. It's a Shas-a-thon. All the years are back, and it's just, I hope אם ירצה השם to keep filling up all the years, and אם ירצה השם for אם ירצה השם next year, the Shas-a-thon to be in Eretz Yisrael. Amen. Amen, amen, amen. People need a little break sometimes. מ'זיצט און מ'לערנט שעות אריכות, so we had to come up with something זאל זיין cozy, relax, און connected צו די שול, און מ'זאל קענען אביסל נעמען א break פאר אפאר מינוט. ס'איז דא דא waterfalls אויף אלע ווענט. ס'איז דא sound effects פון פייגלעך מיט א bridge. אונז גייען מיר צוריק 12 יאר, אונז האבן צוזאמען אנגעהויבן. פון אזעלכע jobs, מ'איז געגאנגען מ'האט געמאכט קליינע centerpieces, איך האב געמאכט מיין דזשאב פאר 20 מענטשן, און he came מיט א truck to deliver א centerpiece. לאמיר רעדן פון שמחות, יא, we're going back 12 years. Long story short האט מען דאס delivered פון scratch. ברוך השם. גיימער אריין אין בית מדרש. גיימער אריין אין שול, גיימער לערנען, יא, אבער אונז גיימער מוזן רעדן שטיל, אונז מוזן רעדן שטיל ווייל מ'קען נישט שטערן דעם עולם, די לומדים. עס איז unbelievable, איך האב נאך קיינמאל נישט געזען אזויפיל לומדים אין איין פלאץ מיט אזא חשקות. This is gonna go on from now until 6 o'clock. איך האב געזען אז יעדער איינער האט א private גמרא מיט א private printed נאמען. זיי באקומען דאס שוין אפאר וואכן פארדעם, זאל קענען חזר'ן. ש"ס לאנג גיבט די בלעטער, but זיי באקומען שוין די גמרא אפאר וואכן פארדעם, זיך study און זיך. וויאזוי האט מען געמאכט זיכער ווער זיצט וואו? ס'גייט לויט די מסכתות. ס'הייבט זיך אן פון אנהייב ש"ס ביז סוף ש"ס. וואס געשעט אויב איינער איז נישט אנגעקומען? איז דא א גאנצע section פון גומרים, נאך יעדע בלאט איינער ענדיגט, קומט מען scan ען דא די barcode. נאך יעדע בלאט? נאך יעדע בלאט, און אזוי האלט מען קאנטראל, באלד גייסטו קענען זען דא אויף די screen, גייט מען זען פונקטליך ווי מען האלט אין ש"ס. און ווען זיי זעען מען run ט low מיט עפעס, עפעס א מסכת האט נאכנישט געענדיגט, אדער מען זעט ס'איז tight, גייט מען צו יענעם פרעגן, you have an issue? Finish it? יא, ס'איז שווערע גמרות, I'm tired, איז דא א crew וואס ענדיגט די גמרא. Wow. So מען מאכט זיכער אז דאס איז א legit סיום הש"ס. איז א legit סיום הש"ס, that is correct. So דאס איז די דזשאב פון די פיר אינגעלייט דא? וואס איז די beautiful beautiful ריזיגע pictures אויף די זייט? דאס איז זייער אינטערעסאנטע זאך, מ'האט גענומען דא, ליידער איז אלעס רבנים, גאונים, גדולים, וואס זענען נעבעך אוועק מיט זיין קינדער. אה, כ'האב געזאגט פאר די ווידיאו מענטש אז ס'האט א חשבון, ער זאגט מיר ניין ס'איז random, דא האסטו רבי אהר'לע בעלזער איך הייס נאך אים. אה wow, דאס איז אלעס מענטשן. די ריבניצער, די ליובאוויטשער. סאטמאר רבי. סאטמאר רבי, דאס איז אלעס מענטשן וואס האבן נישט געהאט קיין קינדער. Correct. און דאס איז כאילו לזכותם? ס'איז לזכותם און אויך צו געבן א חיזוק פאר די מענטשן אז זיי זאלן בעטן דעם אייבערשטן אז זיי זענען נעבעך, זיי ווייסן דאך יא די pain וואס די אינגעלייט גייען דורך, וואס די couples גייען דורך. יעדע איינס איז set up אזא חברותא? יא, יעדע צוויי. יעדע צוויי, so די חברותא האט אפגעזעצט? ניין, זיי קומען אן, don't worry, everyone is in. די רבנים האבן געלערנט פירות. פירות שיצאו מארץ ישראל לחוץ לארץ, מתבארין בכל מקום. שמעון אלעזר אומר, יחזירו למקומם. This guy you'll see ביי every big event, somehow I managed to meet him ביי every event, I don't know why. As of now we're doing the switching between the camera, trying to catch all the creative shots what help the people learning and putting all the efforts. סתם איך מיט אברומי, אברומי האט אויך אזא list. יעצט נעמען די גאנצע, יעצט האבן מיר דא א list פון די גאנצע זאך. יעצט מוז מען דורך א יעדע לומד עקסטער, און נאכדעם אלס א חברותא. און אונז דארף מען מאכן א check, ווייל אסאך מאל איינער פעלט, איינער גייט ארויס. דארף מען עס האלטן track. דאס איז די שווערסטע ארבעט פון היינט. גמרא, תוספות רש"י לימא ואיתימא היינו היינו הך ן ן. יעצט גיימיר יעצט אריינגיין א sneak peek יא. פון די היינט נאכטיגע main event בעזרת השם. דא קומט א נאכט you will just love to sit and watch and enjoy. וואס האבן אונז דא? פרייליך band? האסט פרייליך band, האסט שירה choir דא, האסט מורי שפירא מיט זאנוויל וויינבערגער. ווער איז אויפגעקומען מיט די massive clash ימות המשיח? זאג מיר איינער זאגט מיר עס אין קורצן, ס'איז מילכיג און פליישיג. ס'איז טאקע אזוי. By the way ביסט שוין געשלאפן עפעס? 10 minutes. אלי וויאזוי מאכסטו דאס? 10 minutes איז just perfect to take a nap and get the energy, you know, so דארפסט charge ן דיין phone. א snap, יא. דארפסט א fast fast charger, fast charger, 10 minute charger און די אייבערשטער העלפט boom. דו ביסט דא פון מוצאי שבת. איך בין דא פון מוצאי שבת, correct. איך האב דיך גע call ט א האלבע שעה נאכן זמן, ביסט שוין געווען אויפן וועג. That is correct. א ש"ס different פון אלע אנדערע ווען ביסט דאך ביי events יעדן טאג? They're starting 8 AM and they're finishing tomorrow 1 PM. That's a very long time and you have to understand every single person איז א VIP דא. ס'איז נישט איינער איז געקומען מ'האט אים גערופן ער איז דא. יעדער האט זיך אונטערגענומען צו ברענגען געלט, יעדער לערנט דא. Every single person who is here is a VIP. פון ביינאכט קומט שוין נאך און נאך די פרויען קומען ביינאכט אויכעט, so it's a lot of hours, it's a lot of people, אבער ברוך השם, אם ירצה בשם השם נעשה ונצליח. יעצט גייט זיין lunch, מען דארף זיך נעמען א break, מען ארבעט זייער שווער, מען האט געלערנט זייער פלייסיג א גאנצן טאג, דארף מען אביסל א רואיגקייט אביסל, גייט מען lunch און מען גייט אריינקומען אויף איינמאל וואום עסן און צוריק לויפן לערנען. Then put it down over here and then people come. This is בישול ישראל לבית יוסף because everything have to be done by א איד. So basically these two people are A-Time. דער איז די גרינדער און דאס איז די פרעזידענט. A-Time איז אוועקגעשטעלט צו העלפן פארפעלקער וואס גייען אדורך די נסיון וואס די אבות הקדושים זענען אדורך געגאנגען צו האבן קינדער און אויפשטעלן דורות. ס'איז געגרינדעט געווארן בערך פאר 30 יאר צוריק און ס'האט שוין געהאלפן טויזנטער, צענדליגער טויזנטער קינדער זענען געבוירן געווארן און די הילף וואס A-Time האט צוגעהאלפן זיי אנצוקומען צו די מצב זאלן וויסן וואס צו טון, וואו צו גיין. 90% פון אידן זאל זיין וויליאמסבורג, בארא פארק, פלעטבוש, ספרדישע, ליטווישע, 90% go through A-Time and people don't know about it. It's almost impossible אז מ'זאל דורכגיין די נסיון פון נישט האבן קינדער און נישט נוצן at least one of the services פון A-Time. די עולם עסט ברוך השם, ס'איז amazing. You like it when די עולם עסט? I love it. ניין, כ'האב געוואלט די עולם אנגרייטן עסן זאל בלייבן דא. Come on man. דו enjoy סט עס? I love to see every bite, so ווייל מ'קען ווייטער לערנען פלייסיג, פארשטייסט? אלעס קומט צוריק צו דעם. דא צוטיילט שס שוין יעדעם איינעם. דא די צוויי ברידערס ענדיגן אליין שס פון אנהייב ביזן סוף. שווייג, מאך א שווייג. ס'איז what a day, האלט אלעס אן אונז, אן אונז איז נישטא קיין שס. ביי learning און מען האט אינזין די couples, connect מען קדושה מיט די גשמיות מיט די רוחניות אין איין גרויסע environment, און that helps די couples ווייזן אז מענטשן care ן פאר דעם, און at the same time די organization sees that כלל ישראל איז with them and supporting them and getting helping them get to their goal of helping as many people as possible. זייט ש"ס'לאן started, I always wanted to do it, my father did it the first few years, איך האב עס יעצט געטון, און איך אלס בחור האב איך געוואוסט איך וויל טון די ש"ס'לאן. ווען איך האב עס געטון די ערשטע מאל דריי פיר יאר צוריק, it was a life changing experience for me. Really? And now every year this is I could say one of my highlights of the year. איך ווארט א גאנצע יאר ביז די ש"ס'לאן. There's incredible events around Torah, there's incredible events around חסד, but to take Torah and to make an event established for months learning and being busy, being עוסק and preparation and coming and finishing שס in one day, all at the same time while raising money for an incredible organization, doing חסד in the ultimate fashion, to fuse that together, געוואלד! ס'איז תורה מיט גמילות חסדים צוזאמען, די גמרא זאגט אין סוטה, תורה תחילתו גמילות חסדים וסופו גמילות חסדים, דאס איז ממש די ווערטער, עס הייבט זיך אן מיט גמילות חסדים, עס ענדיגט זיך מיט גמילות חסדים, ווייל זיי ווערן געהאלפן, מעשים מער מענטשן ווערן געהאלפן, עס מערט יעדע יאר מעשים. Fifth time we are here in this place. ברוך השם, who is your חברותא? My חברותא where is he? חכם אני. Rabbi was here sitting here before. חכם אני. So you guys learn how many how much דף? So far we're four. Four דף? We still have another six. Another six, בעזרת השם. That's the beauty behind Yidden. If they know that there's a mitzvah, and the only thing on the other side of that mitzvah is a massive schos and amazing food, and they're there. You need both of those. You have to have the Ruchni and the Gashmi together. And Baruch Hashem, a time is pulling it off incredibly. It's a thing that talks to me. It goes straight to the heart, and it's a very, just speaking about it right now, I get emotional. It's a thing. I know a few people that struggle with children, and I daven for them while learning. I came for an unbelievable experience. This is my 8th year doing it. To have a hakaras hatov to Ribono Shel Olam for whenever I wanted Zera Shaya V'Kayama, I was able to have kids. I do it solely to support whomever is in need and to learn on their behalf and to hopefully they'll be Mekayim and be able to have Zera So לאמיר נאר געבן אביסל צו פארשטיין, די דא בערך 30 40 kitchen גוים on the floor as of now. ס'איז shifts, זיי זענען ביינאכט, זיי זענען צופרי. דאס איז אן appetizer plate, just to explain you, די details אין אזא plate takes about 3 to 4 minutes each plate. צו מאכן. צוגרייטן. און דא זעט מען גייט מען So דו האסט זען ווי ס'איז 1500 plates, so פארשטייסט ווי לאנג ס'נעמט צו מאכן just appetizer. יעדע plate ליגט דא בערך 20 items. So יעדע גוי מאכט עפעס אנדערש, איינער מאכט דא די dots, איינער לייגט ארויף די sea bass, איינער לייגט ארויף די tuna, איינער לייגט אריין די salmon, איינער לייגט די garnishes. It's not like א plate ארויסגעקומען ארויס, יעדע plate איז א restaurant plate. ווער האט דאס designed? דו גיבסט מיטן chef, ער design ט די plate וואס עס גייט אויסקוקן די בעסטע, די שענסטע. די wagons האלט עס plain גראד, זאל נישט ווערן צופאטשקעט. און מיט דעם פארט מען ארויס צו די hall. מיט דעם פארט מען ארויס צו די hall, מען גייט לייגן יעדנס פלאץ א שיינעם טעלער. דו האסט דא ניין אזעלכע racks, each rack ליגט 150 plates. Then you have another one, they're making another two, so אנגרייטן די פאר די sweet tables אינדרויסן, ס'איז enough food, they want to get out of it, this takes the longest, hours just to make this plate. די appetizer. That's correct. דא האבן זיי משגיח וואס טוט וואס? ער קלאפט אייער. זיכער מאכן אז ס'נישטא קיין קיין בליץ טראפ אין דעם. So וויפיל אייער דארף מען האבן? בערך 10,000 אייער. So ער שטייט דא פון? ס'איז נישט ער שטייט יעצט, ס'איז שוין געווען דא פון צופרי, שעות אויף שעות אויף שעות און שעות, יא. מענטשן וואס קלאפן אייער. Plain קלאפן אייער און check ן ס'איז דא א בליץ טראפ דארט. עס איז מילכיג, יעצט איז עס שטיל. So פון דא האט מען געמאכט breakfast און lunch. Breakfast און lunch. און יעצט איז עס בארואיגט, יעצט איז נאר געבליבן אפאר יעצט איז cheesecakes. געבליבן, יא יא די שיריים. אהא. דא גייט זיך אנהייבן צוריק די action, two o'clock אין די morning. פאר breakfast. פאר breakfast. So two o'clock אין די morning קומט אריין א פרישע crew, Wow. מ'הייבט אן אנצוגרייטן די breakfast פאר די next day. אונז זענען יעצט צוריק אין די היכל התורה, די קול תורה וואס באמבעט דא, איי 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 איי. די station זעה איך אז מען scan ט אין cards, יא? וויאזוי ארבעט די סיסטעם? וואס exactly So ס'איז דא א setup system, א חברותא'שאפט האט בערך צען בלאט, so פאר יעדע בלאט האבן זיי עקסטער card, ווען מ'ענדיגט לערנען קומט מען אהער און מ'scan ט עס אריין, און ס'ווערט automatically updated אויף די סיסטעם אז ווען מענטשן וואס פון די גאנצע וועלט וואס האלטן מיט די קענען מיטהאלטן live? מיטהאלטן live יעדע דף, די event live? 100%, דאס אלעס דאס וואס דו זעסט דא דאס איז live קען מען זען, מ'קען זען אלעס ווי די בלעטער האלט מען, די געלט, די raisers, אלעס זעט מען live, די ס'ווערט גע enter ט דורך דא, יעצט האלט מען דריי פערטל סיום שס. Wow. יא. This is legit stuff, bro. Legitimate, this is no joke. I'm here because my son recruited me for a very important cause. I'm enjoying it very much. It's my first time doing a Shasathon. ס'קומט איז א special organization עיטיים און just feel א כבוד צו קענען raise ן געלט פאר זיי. We're here for all the people that unfortunately cannot, cannot have kids, and we're davening and praying that they should have a kid at the right time. און דא גייט זיין אם ירצה השם די גרויסע מעמד, די סיום השס. Massively excited, מען גייט interview ען אפאר פון די חברה וואס זענען heavily involved, but קוק אן די background, אה! דער rabbi האט זיך געשטעלט אויף די background, Let's go. ברוך השם אז די room got together, מיט יעדעמס help, בסייעתא דשמיא. שיין. ס'גייט זיין אם ירצה השם דא פארשטייט זיך service. יא. מיט א עקסטערע crew פון 30 people just gonna go around give wine. טאקע? יא, ס'איז חסידות מצוה. 30 people צו טיילן 30 וויין. waiters just to give wine to געבן, דאס איז חסידות מצוה, ס'איז קיין ענין צו טרינקען וויין, בשר ויין. So you will see there's gonna be a separate crew serving, separate crew with wine, separate crew with the buffets, you'll see we have gonna have on the floor. They told me they're gonna have hopefully Zanvil. I heard a little bit about him, honestly. I've seen some videos, but I had to refresh. I said I've heard only amazing things, but after rehearsal and after hearing him here today, I'm so excited to sing with this guy. Wow. ברוך השם אשריך. I'm so excited for you Thank too you very and much. for Shasathon. יואלי. Wexler איז די chief of ש"סאטאן. Yes sir. ווען האסטו געהערט די ערשטע מאל וועגן דעם? חדשים צוריק. וואס האסטו אים געזאגט right away when he said that? כ'האב געזאגט yes sir. Really? און ס'איז געווען אונזער דזשאב צו טרעפן די common ground זיי זאלן קענען זיין אויף stage צוזאמען. It seems to really work. Yes. איך האב מיך מחיה געווען. Yeah. We have an orchestra Yes. over here, and there's a lot of microphones coming in. Right. And you need to mix it, otherwise it's going to sound like a mess. Uh-huh. So you need to make a music out of it, something that is enjoyable to hear, to listen to. געענדיגט די rehearsal און יעצט גייען די געסט אנהייבן אריינקומען. איך בין משוגע excited, ס'איז געווען א very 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 inspiring day, איך אליין צו זעהן די אלע מענטשן וואס נישט נאר זיצן און לערנען בעיון מיט חברותות וואס האבן נאך באצאלט פאר דעם אויכעט פאר די זכות, it made me rethink my strategy וועגן גמרא. יעצט גייט זיין א דרשה פון רבי אפרים וועקסמאן. Okay, דער ראש ישיבה. ראש ישיבה, נאכדעם קומט א סיום. נאכדעם קומט א intermezzo, א קאלטע, נאכן טאנצן איז א קאלטע אפגעשווענקעכטס. טאקע? יא, נאכדעם קומט main course. דא איז דא בערך 28 טישן פון dessert. Wrong. צייל. וויפיל? האסט דא close צו 40 טישן. You serious? צייל. איך גיי נעמען pictures איינס איינס. Perfect. און די אלעס גייט צו די מען זייט? דאס איז מענער, פרויען זענען די אנדערע זייט. No way. יא. זיי האבן שענערע זאכן אדער ס'איז בערך זעלבע? זעלבע זאכן, דא איז די מענער אין א certain וועג, זיי האבן דאך געלערנט א גאנצן טאג. אה. עס איז שכר טאקע קעגן נעמען אין שטוב, but. אהא. לחיים. לחיים, לחיים. לחיים שוין געהאט לכבוד שמחה? איך טרינק נישט אויף די דזשאב. By the way, א גוט ווארט סתם צו זאגן אינטערעסאנטקייט, עס מיינט אברומי versus א bunch אנדערע companies. One of the first questions פון אברומי ווען ער ווען ער hire ט, מען רעדט פון א דזשאב, I want to make sure that my guys have food. And he's on top of it like his notes. איז like שטייט אין די גמרא געבן צו עסן קודם פאר whatever. יא פאר די בהמות. ער האט, שוין, איך האב דאס נישט געזאגט. אברומי? With Eli, Eli you know everything is taken care of, for real. Thank you. הערב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ובפיות עמך בית ישראל ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו וצאצאי. מזל טוב פאר די סיום, now it's crunch time. Eli is going bonkers, יעצט איז די real stuff, main course. יעצט דאס איז lamb chop, דאס קומט ארויס די גוטע שטיקל, די בשר וואס די נביא האט געמיינט. און דאס שניידט מען יעצט, דאס איז די קרבן פסח, די קרבן פסח, יא. וואס דא שטייט התאכלו ממנו נא ובשל מבושל במים. So basically what's happening now, they gave me 15 minutes, we're trying to nail it in 8 minutes to serve 1500 people main course. בשם השם נעשה ונצליח. Let's go. Here we up to. Wow! So דו measure סט עס? Yep. SBD פלאנקן, USA. And we done. 7 minutes, 41 seconds, 1500 people. הודו להשם כי טוב. סאמע 15 אין די באטלעך. די second וואס מען ענדיגט בענטשן, גיסט מען אריין אביסל כוס של ברכה אין די צוויי buckets. די paddle, די מאשין רעכנט אויס פונקטליך, מען האט אריינגעלייגט די amount פון ounces וויפיל ס'איז דא אין די bottle. די spout גייט אריין פונקט אין דעם bottle, מען געבט א קוועטש די paddle, ס'פילט זיך אן, און אזוי גייט מען פון איין bottle צום צווייטן, ביז אפאר מינוט, יעדער איינער אויפן וועג ארויס, נאכן בענטשן, פארשטייט זיך נאך מען ענדיגט בענטשן, גיסט מען אריין די כוס של ברכה וכדו', אויפן וועג ארויס, within a couple of minutes, אלע די זאכן זענען שוין פול, מען וועט האבן די גוים דא לייגן די דעקלעך, יעדער וועט קענען אהיים גיין מיט אזא פארטיגע bottle פון כוס של ברכה. But the fight, the passion, the blood you spit, the sweat that you go through, the endless crying that you have, the gnawing at every last סגולה possible, the letting down of yet another doctor. That's the story. You only get to. Could ever be more beautiful. Nothing in your life, no nothing in your life. שירתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם כל ימי חיי. בבית השם כל כל כל. Thank you, thank you, thank you. ס'איז א פיינע זאך. Nice experience. יא. Different. ס'איז אויכעט meaningful. ס'איז נישט סתם. What a day. הודי להשם. Wow.